puilano jotono khulumka tini seng press meet khaimani mul uddesho wngkha mia je atisa central committee ni je koyekjon thangnai rok je atisa dissolve khlai rwkha ba atisa no sbai rwkha ni samani omono tui seng kunu dini phono maninai maiya atisa no seng kunu dini phono swaina bo rwya atisa tabo bo tongnai ulo bo tongnai jati tofani bagui seng samung khlai thangnai tamo khe miyao je atisa ni GS je borong ganang Peter Deborma je samani atisa no dissolve khai rwkha hnoi atisa to bini sasungni sompoti ya kaisa songbothon no swainani hingka kai abo joto central committee executive body tei division level ni soho achuklaiui meeting achuklaiui tarpore se nwng atisa no dissolve khainani khaya afro se seng decision naharjago hingke to borok to kuno sengbai achungma bo kwrui na division level bai achukha na central committee ni executive body ro bai achukha na party o kunu knowledge o abo borok rwkha sing thani totally kun knowledge o kwrui dai ta kaisa kok o jaga o wngkha swng to kaisa party ni IPFT party ni saka সংগঠন hingke nwng dissolve khainani hingke to nwng IPFT party no bo to nwng ma sanai inform ma khainai hingke abo party ni knowledge o kwrui borok je atisa no dissolve khai rwkha mani abo totally swng abono condemn khlaio abono swng maninai manya aboni bagui no swng ang tini sini president bai bo kok salaikia sini president bo no khub chajakliya obo haike bo kok samani ang koinai sini GS no bo teiwaisa abono press meet khlaiui sanani wngthong je bo atisa no dissolve khai rwkha mani abo totally bull bo abono rosai nanani wngthong ang abono koinai borok thangkai thangka tei central committee ni borok to tongkhu borok 6-7 jon thangma baito je atisa bai thangka opogia swng to tongkhu blei present no to swng tongkhu 25 ta 26 ta division swng atisa rok khajak sara tripura o oroni bisingo borok koite division o jini inform khaikha abo to ang sachukmanya tamo khe ang abono sanai atisa no kuno somoyo phono ang tongsak ba pohor deborma tongsak atisa no ang swainani rwya ang chaloklangnai hoito sasing phone chaloklangnai party moji tongthong moji kwrui atisa no smooth babe swng chaloklang thanai abono ani last kok tongnai hingkhe last ta kaisa kok ang abono kwsarnai sini ex GS atisa ni borong ganang Peter Deborma no ang koinai bo je mia press meet khaimani abono dakti khaino rosaui nafitung asu saino krumung yafarka sin daru nangno kaisa সংগঠন চালনা থাকতেনি 6-7 জন চালুকমাইয়া চালনা থাকতেনি division level borok nango tei executive member kwngman tongo borok kokjon executive member mili o decision je dissolve khaikhan samani abo to ungli jab chaliya tamgo hingka khe dissolve khainani daitto sudo GS ni thani simiya dissolve khainani daitto president thani bo tongo sini president knowledge o omo kaisa kwrui je borok dissolve khala khaya tamo khaina khaya sini president knowledge o omo kaisa kwrui ko to totally sini president bo sai tongo bahai dissolve wngnai amo hingka GS borok mia sini je agini GS ni hinchinai dapita borok kokjon mili je dissolve khaikhan samani amo blaikham chaliya ar tei kaisa kok borok taisek firo thaibana kai to जों obviously bong accept खायनाय ना हैया तो को बर फिर फाइनाल को फाइबानो जब रok thangmani mel mon uddesho ma tan bagi thangana rok antisa no ma tan bagi spai thangna saida mana kono khobor to borok thangmani to sungna kun salangya
sungbai na meeting asuka na sini artisan je chalugui tongnai sini advisor tongo bin knowledgeable to kre bor tamon bagai thangka sung asu sasungmaya hoito ang sanamujok mukha obose nung jati dofani samung jodi khlaina thangani nga kai atisa tongaibo nung dofani samung khlai thangmano nung tini सरकार kere hinai ba edisio government phalia hinai nung atisa yakre thangani ba akogia atisa tongaibo to nung dofani samung khlai thangmano nung tini सरकार kering gaise nung tipramotha thangai mano nga kai tak tipramotha jodi government phayang thangju kai nung tesa ojani change thangju nai engke nung bahikle dofani samung tangnai ba dofani samung khainani kai nung tamhuni tak tam sanai kaisa সংগঠন nung yakre thangna nangya সংগঠন sing tamon bai khaiba সংগঠন sing khaimani mul uddesho angke sing dofani bagai jatini bagai samung khai thangnani engkai nung taburomdi orobasa jemon sing kamsli slaitei borok ni kamsli slaima bai borok slaijak thangya ang pohar dewar ma ang kamsli slai thanga kai an mung slaijak thangba an chehara puto slaijak thangya bole an chehara tongnai engkai nung tabu je government kere hinai nung ati sana nung yakre thangka edisio phalia ba IPFT सरकार phalia abun bagi nung সংগঠন yakre thanani akogia nung tabu atisa tongoi nung atisa सरकार go IPFT सरकार kering gaise nung jodi সংগঠন yakre thangmo nungkai nung ojan bo nung yakre thangmanai sable abono bisasle khainai ba tini nung orobasa ngo tabu suppose rom din nung IPFT jodi सरकार tong tokai government tong hakai edisio jodi nung IPFT phaya kai nung IPFT tongkhamu সাঁতার সংগঠন tong dakamu atisa সাঁতার সংগঠন tong dakamu nung tini government kering gaise nung tini o jaga bakhlai thango nung je kubui ke dofani samung khainai hinai sing kusiki nana bisas khaimani ba atisa tongoi bo to nung dofani samung khlai thangmam le okay ang tei bisi kok sana thanglia ang abono koinai je chini GS no XGS bojemia saklaimani je atisa dissolve khairi kane abo totally bol atisa bayako porok khani khortam thangma bai sing atisna sabai nai ba atisna dissolve khairi nai abo kun mode sing nahar maya ang tini bo koma division level ni boro kok salakia te central executive body ni boro kok salakia boro okong no sawo khani khortam thangbai sing kun samoyo sini atisa no sing sabaya sing dissolve khaya okay last kok ang sini XGS tabuk jemon tipramothani YTF ni working president borongran Peter Dever mana ang konyai bo bojemia samani je atisano de dissolve khairi kani samani abono bo bini o je press meet khaimani no abono bo tewisha rasainana ni bagai ang bono koyo asu saino klumuya